Disen Podcast woat väajestalt von Läwenswota Kjoakj en de Cuauhtémoc, Chihuahua, Mexiko Jäajent. Fa mea Information, bitte finjt ons em Internet bie lebenswasser.org. Wie sent en Rieej Bootschoften, waut wie wausen aun. Un wie wellen wausen aus Kjoakj, aus eenzelne Menschen en ons Gloowen, onse Leew fa Jesus, oba uk aus Kjoakj. Wie haben en de latste Bootschoften haben wie jerät von de niee Jeburt. Wan daut es, wua daut Läwen aunfangt, bie de niee Jeburt. Wie haben jerät von Taufen, von soo to sajen ut Ägipten ruttrakjen, wua wie stoawen to ons oolet Läwen, wie stonen opp to nieet Läwen. Un daut es, waut Taufe ons meent. Wie haben jerät von dän Heiljen Jeist. Ekj räd von daut Gott neem sien Volkj no dän Boajch Sinai un jeef an daut Jesaz. Oba weet jie, Gott nemt ons nom Heiljen Jeist. Wan nu en dän nieen Bunt haben wie dän Heiljen Jeist un wie läwen em Heiljen Jeist. Un soo doa haben wie von jerät. Vondoag well ekj räden von Jemeenschoft, Fellowship. Un wie wellen dit bekjikjen von twee Sieden. Wie wellen denkjen aun de groote Kjoakj un aun de kjliene Kjoakj. Ooda wie kjennen veleicht sajen, aun waut doo wie hia aus Kjoakj, woo sent wie toop, ooda waut doo wie, un waut doo wie perseenlich, ooda waut doo wie en de kjlandre Gruppen. Eent von de Dinja, waut wie hia, eent von onse values, waut wie sajen, ooda onse valores, daut es eene kloare, praktische Bootschoft jieda Sindach. Vondoag es et praktisch. Veleicht wundren some von junt, waut meent praktisch? Daut meent, wan du een Chevy Truck hast, dan kaust du met dän foaren, dan kaust du doa noch een bät waut opploden, dan kaust du noch no Hus schlapen, waut een Ford haben. Soo, daut es praktisch. Wie haben hia eene Henjadäa, ekj kaun doa rut, wan opp eemol fält. Weet jie, praktisch meent daut, daut to brucken, wie kjennen et vestonen, daut pausst ons aun. Un soo, doa well wie vondoag een bät von räden. Some von ons, wie haben veleicht eene negative Erfoarunk jehaut, wan et kjemt bie Kjoakj. Ekj schauf mol met eenen Maun toop un hee säd, hee fua nich mea no de Kjoakj, wiels dee wia bloos voll hypocrites, voll Heichla. Stoot sikj trigj, laus ekj opp eene Städ, daut wan du beleidicht best, ooda du foascht nich no de Kjoakj, wiels dee voll Heichla es, dan best du doa fa Menschen hanjefoaren, nich fa Gott. Oba weet jie, daut es een Dinkj, wua wie Menschen motten met kjamfen. Oba Gott haft ons jemoakt aus Menschen fa Jemeenschoft. Hee sajcht en 1. Mose 2, Varsch 18, daut aus hee dän Maun jemoakt haud, dan sajcht hee, daut wia nich goot, daut de Mensch auleen wia. Un hee muak dän Jehilfin, hee muak eene Fru fa dän un soo wieda. Wie brucken dit foaken em befrieden Läwen. Oba daut es uk fa ons äwajet Läwen, wua wie sent Menschen, waut de Jemeenschoft brucken, waut Jemeenschoft jleichen to haben. Oba eenjemol haben wie negative Erfoarungen jehaut, veleicht met Kjoakj. Irjentwua haben see ons nich rajcht behaundelt, ooda doa es waut passieet, waut ons haft wee jedonen. Un soo, veleicht haben wie onse Kjoakj veloten, wua wie mol jewast sent. Un ekj well junt sea Moot moaken, I mean, wie jleichen daut, wan dise Kjoakj voll es, oba wan du beleidicht von diene Kjoakj best wajchjegonen, dan es et Tiet, daut du trigj jeist. Un de Dinja ieescht mol rajcht moakst, waut doa wia oajch jegonen, wan daut aun die licht. Un dan kjemst häa. Sea, sea wichtich fa de Jesuntheit von de Kjoakj, daut wie nich beleidicht von eene Kjoakj no de aundre rannen. Un soo wie aus Kjoakj, wie haben uk Dinja veleicht, waut maunchmol Menschen wee deit. Un soo wie wellen vondoag een bät denkjen aun de groote Kjoakj un aun de kjliene Kjoakj. Ekj well een bät räden von onse Vision. Ekj jleew, see woaren daut hia nodachen. Un dit es een bät onse Vision, Gott leewen, Menschen deenen, oba ekj well doa haustich een bät romgonen, waut meenen dise veschiedne Sieden. Ons Ziel aus Kjoakj es, daut wie wellen Menschen noda no de Medd brinjen. Some Kjoakjen, dee haben een aundret Bilt, waut see brucken, un daut es, like, Kraunzen von wua Menschen sent un soo wieda. Un ons Ziel es, Menschen no de Medd brinjen, wua wie ons nenjäwen en de Kjoakj un doa schaufen, aul soone Dinja, staut wua wie soo to sajen Poat woaren von de core, ooda Poat von de Nowel von daut Raut. Wan jie dit Bilt hia seenen, wie fangen bowen aun bie Klock 12. Un doa hab wie een Hoat. Un daut meent, een Hoat, daut meent Gloowen fa ons en dise Vision. Un daut es, wua wie aunfangen uk met dise Rieej Bootschoften, met Gloowen. Daut es, wua onse niee Jeburt aunfangt. Daut wie aun Jesus jleewen. Daut wie ons opp am veloten un daut wie gaunz faust sent aun am. Weet jie, wie kjennen maunchmol aun aulahaunt menschliche Dinja faust sennen. Oba en onse Vision aus Kjoakj, ons Ziel es, daut jieda eena von junt, jie woaren een Gloowen haben aun Jesus Christus. Nich aun ons aus Kjoakj, nich aun mie aus Prädja, ooda aun irjent een aundra von de Prädja hia, nich aun soo aus wie Dinja hia doonen, wan daut uk goot es un wie doonen ons brow met de Kjoakj un soo wieda. Oba wie wellen een Gloowen haben aun Jesus Christus. Weet jie, hee es jun Rada, dee es fa junt jestorwen. Dee sett biem Voda aun de rajchte Haunt. Dän sien Bloot steit doa fa diene Sind. Un soo Jesus Christus, en de Bibel finj wie em Nieen Tastament auleen daut Wuat Gloowen meist 250 Mol. Daut es bloos de Meddelpunkt von ons gaunzet Läwen met Jesus. En 1. Johanes 5, Varsch 13 sajcht et: Dit schriew ekj junt, daut jie aun Gott sien Sän jleewen, daut jie weeten, daut jie daut eewje Läwen haben. Un ekj weet, wie sent oppjewossen, väle von ons, met dise Lia, wie kjennen daut nich weeten, oba de Bibel moakt sea kloa, daut derch dän Gloowen aun Jesus Christus kaust du weeten, daut du hast daut eewje Läwen. Un soo, daut es, wua wie aunfangen. Daut es, waut ons Hoat meent doa bowen, daut meent Gloowen. Nu, ekj säd junt latst, daut Gloowen haft twee Sieden. Doa es Buße no Gott, von Sind wajchdreien no Gott, un doa es Vetruen opp Jesus Christus. Wan wie no Klock 3 gonen, doa hab wie dis Boom von wausen. Un daut es, wua wie nu aun prädjen doonen, daut es daut gaunze Thema, wua wie nu bennen sent. Von wausen. Un wie haben jerät von Taufen, wie haben jerät von dän Heiljen Jeist, vondoag räd wie von Jemeenschoft, woo wie Frind sent, eena met dän aundren, un soone Dinja, daut woa wie een bät no kjikjen. De Bibel moakt et kloa, daut Gott well haben, wie sellen wausen. Wie sellen wausen aus Kjoakj. Ons Ziel es aus Kjoakj, daut onse Bootschoften gonen rut en de gaunze plautdietsche Welt nenn. Un dee woat en weens säwen Lenda gonen onse Bootschoften nenn, soo wieda. Wie wellen wausen met daut. Wie haben een Schoof Jelt jespent, wäajen daut wie wellen daut rutschekjen, wäajen Kameras un Lichta un de Stage jeendat un soo wieda. Daut haft aules to doonen met wie wellen wausen un daut onse Bootschoften rutgonen. Wan wie denkjen aun Frucht droagen, ooda wie denkjen aun wausen, dan motten wie daut kloa haben, wie motten en Jesus faust sennen. Jesus sajcht: Wan jie en mie sent, dan woa jie väl Frucht brinjen, oba onen mie kjenn jie nuscht doonen. Un weet jie, wan hee sajcht, onen mie kjenn jie nuscht doonen, dan motten wie en dän Wajch vestonen, daut onen dän Heiljen Jeist, wan Jesus läft en ons derch dän Heiljen Jeist. Un soo doa hab wie von jerät. Oba daut es wichtich, daut wie en Jesus sent. Wie aula motten wausen. Eenjemol denkj wie veleicht soo, jana es aul oppjewossen, ooda soo wieda. Kjeena von ons es. Ekj sie uk een Mensch. Ekj hab uk some Dinja, wua ekj mott wausen, ooda Dinja, waut ekj saul auflajen. Dinja, wua ekj noch nich volkomen sie. Meist krakjt, oba nich gaunz. Un soo, wie sent aula soo staut. Wie motten wausen en dise Dinja. Wan wie wausen, dan brinjt daut Endanis. Wan june Kjinja wausen, dee sent gaunz kjlien, dee motten gaunz besorcht un soo wieda, oba dan fangen dee aun to wausen. Dee fangen aun to krupen, dee fangen aun een bät to blaubren, frintlich to kjikjen, äwa däm kjennen dee gonen, äwa däm riemen dee diene Cabinets aula ut un soone Dinja. Oba daut endat, onse Kjinja endren. Un soo deit uk de Kjoakj. Un weet jie, wan de Kjoakj wausst, daut jeft, wie nanen daut opp Enjelsch growing pains, dan sent doa some Dinja bie eemol aundasch. Un wie haben hia en dise Kjoakj aul Endanisse must moaken, wäajen wie wausen. Wie jleichen to wausen, oba daut jeft uk some Dinja, daut brinjt some Dinja met sikj, waut nich emma daut maklichste sent. Un soo, wie haben sea jebut äwa de latste poa Joa, daut fält aul wada to buen, oba veleicht woa wie eemol met twee Services motten aunfangen un soo wieda, un soo daut woat, daut jeft soone Wausen Weedoag. Daut sent goode Dinja fa ons, oba wie jleichen daut nich. Wie wellen daut soo hoolen aus et es. Oba ekj well junt nu aul sajen, daut wan wie aus Kjoakj wausen un soo wieda, wie motten oppwoaren fa some von dise Endanisse. Wan wie wellen wausen aus Kjoakj. Wausen brinjt Endanis en ons Läwen, daut brinjt Endanis en onse Kjinja, en onse Kjoakj un opp veschiedne Städen. Wan wie no Klock 6 gonen aun daut Bilt, doa hab wie Deenen, doa hab wie de Henj, daut meent Deenen. Ons Ziel es, daut jieda eena von ons woat deenen en dise Kjoakj. Weet jie, Lied, jie haben Gowen. Wie haben en dise Kjoakj väl Volunteers un wie danken Gott fa jieda eenen von junt. Doa sent veleicht soo bie 80 Menschen, waut aun jane Sied schaufen, nu groz wua de Kjinja sent. Oba weet jie, some von junt sitten hia. Un jie haben hia aul lang jesäten. Un veleicht rät Gott aul to junt em Hoat, daut jie sellen uk wua deenen. Un daut es ons Ziel, daut wie woaren deenen. Wie wellen han, jieda eena saul siene Gow brucken. Doo mol fa eene Wäakj eent von diene Oarms henjen opp dän Rigjen aunbinjen. Dan mol seenen, woo lom du dän dee Wäakj best. Un weet jie, wan wie aus Kjarpa von Jesus Christus en dise Welt un onse Henj haben opp dän Rigjen toopjebungen un dan schauf wie goanich. Un weet jie, de Kjarpa Jesu Christi, dee haft met Seelen to doonen, waut entwäda en de Hal ooda em Himmel sent. Un du kaust deenen. Du kaust waut doonen. Veleicht kaust aun de Kjinjasied schaufen. Veleicht kaust een Usher sennen. Veleicht woascht du een Prädja sennen, un woa wie die halpen, daut du doa nenn kjemst. Wie sent een bät soo jelieet, daut wie sellen daut nich sajen, waut onse Gowen es, wan daut es waut Grootschet. Un ekj well junt sajen, daut es nich waut Grootschet. Wan du eene Gow hast un du feelst soo, Gott roopt die fa een jewesset Dinkj, komm doavon räden. Woa wie doaräwa bäden, woa wie doaräwa räden, woa wie ons lieren de Dinja doonen. Noch een Dinkj, waut wie hia en dise Kjoakj no schaufen, es, daut wie wellen Dinja met Exzellenz doonen, ooda wie wellen sea goot de Dinja doonen. Eenjemol denkjen Menschen veleicht soo, daut es waut Grootschet, oba ekj jleew nich. Wan wie en de Bibel kjikjen un woo Gott väaschrift, woo see sullen am aunbäden un woo daut Hus sull jebut un soo wieda, hee sajcht gaunz krakjt, woo daut sull jebut, un daut wia daut ieeschte Jebied, waut en Israel stunt. Gott well Exzellenz haben. Gott rat ons gaunz, hee rat ons opp dän basten Wajch. Soo woa wie am deenen, opp dän gooden Wajch. Wie wellen han, jie sellen deenen ut jun frieen Wellen. Wie han en dise Kjoakj nich eene Wälarie. Wie wellen han, jie sellen selfst komen sajen ooda junt oppstonen, sajen: "Ekj wudd jleichen hia to deenen." Waut haft Gott die fa Gowen jejäft? Veleicht sajchst: "Ekj weet nich." Un wie sajen dan to die: "Okay, dan doo mol wua schaufen, wan daut nich schauft, dan doo sest wua." Un dan woa wie seenen, waut du fa Gowen hast. Eenjemol woa wie mau dan enn, wäa wie sent, wan wie waut doonen. Un wie motten ons von dän lieren. Wan du eene Oabeit aunnemst, irjentwua en een Jeschaft, du weetst goanich rein aules von fuaz aun. Un du lieescht die doa nenn. Un soo es et hia en de Kjoakj. Ons fält Volunteers aun de Kjinjasied. Ons fält Oabeida opp veschiedne Städen. Wie han weens soo bie 140, 150 ooda waut emma Menschen, waut hia deenen en de Kjoakj. Un mien Ziel es, en daut näakjste Joa saul et weens no 250 gonen. Un soo ekj froag die, waut kaust du doonen? Wua kaust du schaufen? Woa wie nich soo denkjen, ekj foa bloos no de Kjoakj to mie bedeenen loten. Sie jie noch soo kjlien, daut wie junt met een Läpel motten foodren? Woa wie deenen. Un soo ons Ziel hia es, daut wie woaren deenen. Wie han väl Jeläajenheit. Veleicht woascht du met daut Video schaufen. Veleicht woascht du doa bowen met de Sound ooda eent soone Dinja stonen. Ekj weet, some von de Dinja, daut brukt special training. Daut es een bät aus wan du een Fua hast, to däm foaren, daut brukt special training. Oba wie kjennen daut lieren, nich? Un soo, ieescht emol woat jesajcht, wan du een Fua hast, dan kaust du nich aunschlonen to Menschen, wan du just vom Wajch rauf. Oba, I don't know, aus daut noch emma soo es. Oba anyway, some Dinja, doa mott wie ons nenn lieren. Oba woa wie eene Enstalunk kjrieen, daut ekj well deenen. Un hia sent väl von junt, waut veleicht nich hia tus hieren en de Kjoakj, hia sent some Jugend von de Bibelschool un soo wieda, un jie woaren no 3 Moonat trigj foaren no june Kjoakj. Oba ekj well junt daut aun Hoat lajen, doot deenen. Ekj weet, Kjoakjen haben daut veschieden, opp some Städen, some Kjoakjen doonen Wälarien, un motten enjewält sennen un soo wieda. Wie froagen die, daut du Jesus leefst un daut du deenst. Un soo, sign die fa irjentwaut opp. Wie wellen en dise Kjoakj met kjliene Gruppen aunfangen. Wie woaren doa lota em Joa mea von räden. Wie schaufen doa nu aul met, soo daut jie väl Jeläajenheit doa uk, daut wie kjennen deenen. Wie han aula eene Gow. Petrus sajcht en 1. Petrus 4, Varsch 10: "Un jieda saul siene Gow, dee hee jekjräajen haft, brucken, dän Näakjsten toom Gooden to deenen, soo aus een Vewaulta, dee met Gott siene Jnodengowen tru omjeit." Weet jie, een Vewaulta. Wie sent veauntwuatlich fa daut, waut Gott ons jejäft haft. Un weet jie, aus ekj oppwoss, ekj wudd niemols, niemols jedocht han, daut ekj noch mol wudd een Prädja sennen. Never. Ekj kjikj noch maunchmol em Spieejel un denkj soo, what a joke. Un soo, oba weet jie, Gott kaun ons brucken. Un ekj hab junt ea jesajcht, daut von Natua sie ekj een stella Mensch, von Natua sie ekj somebody, waut een bät aum Hinjagrunt leicht to sennen. Oba Gott haft mie eene Gow jejäft, wan ekj hia nopp kom, ekj hab Gowen toom räden, ekj hab Gowen toom prädjen, ekj hab Gowen toom unjarechten. Ekj saj daut nich wäajen mie groot, daut es bloos eefach, waut Gott mie jejäft haft. Oba ekj sie ver Gott veauntwuatlich, toom doamet tru sennen. Un soo, du hast Gowen. Wua wurscht du kjennen deenen? Wan du nich weetst, waut wie aula fa Oabeit han, komm räden met Benny un Erna ooda met eent von de Leidasch, un dan woa wie schaufen. Je mea Menschen schaufen, je jesunda es de Kjarpa. Un wan wie een Kjarpa han, waut krank es un dee es lom, un wan du nich gonen kaust, wan du hast een Foot jebroaken un soo wieda, wie weeten hastich, woo nea ons Kjarpa lom es. Wuarom saul Jesus sien Kjarpa lom sennen? Du best je hia. Wuarom sull dee lom sennen? Un soo woa wie schaufen. Wan wie wieda gonen doa no Klock 9 aun ons Bilt doa, doa hab wie dise Steena, de building blocks, wudd wie sajen, daut sent Tielen toom buen. Wie buen Gott sien Rikj. Wie buen daut hia bennen. Wie buen daut en onse Wenj, soo to sajen. Wie buen daut met onse Kjinja. Un weet jie, doa en Janzi, doa sent eene gaunze Häad Kjinja. Un wie haben daut hia en dise Kjoakj soo, daut wan dee ieescht 12 Joa oolt sent, dan kjennen dee aunfangen to halpen. Dee woaren nich leiden, de Kjinja, doa bruck jie nich Angst to haben. Dee sent emma met een eldre Persoon toop. Oba some von onse 12-joasche Kjinja, dee waut 11 sent, dee lieren aul mau bloos, wan see ieescht kjennen deenen. Wow, daut es waut Goodet, denkj ekj soo. Un weet jie, wie doonen ons brow met onse Kjinjakjoakj, met Jacob un Christy, waut daut ran. Ekj meen, wie kjennen nich bätre Lied haben fa daut to haben, wan jie noch mol verbie gonen, sajcht Dankscheen, daut see en de Kjinjakjoakj, see ran daut Poat von de Kjinjakjoakj. Oba weet jie, onse Kjinja wausen opp un dee lieren en de Kjoakj deenen. Un doawäajen saj ekj, en de näakjste Joa, noch een Joa, Joa un haulf ooda soo wieda, dan mott onse Tol von deenen wiet nopp gonen. Un ekj jleew daut woat. Wan Gott, Gott es tru. Wie haben emma wada jeseenen, dise Kjoakj, wan wie rutstaupen em Gloowen, dan deit Gott daut ieren. Un Gott jeft, waut ons fält doatoo. Un soo aus de Kjoakj wausst, soo jeft Gott mea Oabeida. Ekj säd junt aul, daut eent von ons Deenen es praktische Bootschoften. Un dee gonen rut en de gaunze Welt nenn un soo wieda. Un soo, ekj denkj doa foaken aun, wan ekj räd, okay, wäa hieet daut aula? Un aun waut fa eene Kultua wausen de Menschen opp? Ooda kjennen dee vestonen, waut ekj saj? Un soo wieda. Un soo, bät uk fa onse Rädna hia en de Kjoakj, daut wie woaren kloare, praktische Bootschoften brinjen. Un onse Vision es, daut wie wellen läwendje Worship haben, läwendje Aunbädunk, läwendje Musikj. Un wie brucken Jelt, wie haben nu niee Drums jekoft un soo wieda, un daut saul von nu aun noch luda gonen. Nä, ekj meen, nu woa wie daut aula controllen kjennen un soo wieda, oba ons Ziel es läwendje Aunbädunk un soo wieda. Un soo, wie deenen met daut. Un dan, soo aus ekj aul säd, wie lieren ons Dinja goot to doonen. Un soo daut es wuarom wie some Dinja soo doonen aus wie doonen, wan wie wellen dee goot doonen, wie wellen haben, wan jie häakomen, daut jie jesäajent woaren, daut jie kjennen no Hus foaren sajen, vondoag haft Gott mie jesäajent. Wie buen Gott sien Rikj uk butakaunt dise Wenj. Äwa Radio. Wie haben ons Church App, wan jie dee nich haben, got no Apple Store ooda waut emma jie aun Google doonen. Un lot daut drauf, daut es omsonst. Wie haben WhatsApp, gonen Bootschoften rut, Podcast, Facebook, Radio. Daut sent aules de Technologie, waut wie vondoag haben, un wie jleewen, daut wie sellen dee brucken, om Gott sien Wuat rutbrinjen. Ekj jleew, jieda Dach, wan jie noch mol no daut Radio horchen hia en onse Jäajent, Klock 2 Nomeddach kjemt eent von onse Bootschoften doaräwa. Un soo, wie doonen doa een bät halpen, unjastetten un soo wieda. Oba daut Ziel es nich, om daut wie wellen irjentwäa sennen, oba daut Ziel es, daut daut Wuat woat rutgonen. Kloare, praktische Bootschoften. Un soo, ekj wudd froagen, daut jie wudden bäden fa ons aus Rädna. Daut es nich emma jlikj leicht, eene praktische Bootschoft brinjen, ooda eene Bootschoft, waut ons werkjlich waut aunjeit. Un daut brukt jewesse Moten Gowen, om daut doonen, daut Menschen vestonen kjennen. Un soo, ekj jleew, Gott haft ons aus Kjoakj jesäajent en daut, daut wie haben Rädna, waut praktisch räden kjennen un waut daut kloa räden kjennen. Eenjemol saj wie veleicht Dinja, waut junt een bät de Hoa oppstonen moakt un soo wieda. Oba daut es okay. Ekj hab soo to hoolen, en ons dietschet Volkj es et soo, daut wan wie Sindach jescheit Schacht kjrieen, dan jeit ons daut enne Wäakj scheena. Un soo, daut es een bät daut Ziel. Soo, daut es bloos, daut et schauft. Oba anyway, wie wellen ons Bastet doonen. Un wie aus Leidasch, wie sent soo dankboa, daut jie hia sent, daut jie schaufen. Oba weet jie, dit sent Dinja, waut wie wellen doonen. Wie wellen buen. Nich bloos met Nummasch hia buen, oba wie wellen wausen, jeistlich wausen, en Nummasch wausen, en onse Ministry, en ons Deenst, waut rutjeit, wie wellen en de Dinja wausen. Un weet jie, wan onse Bootschoften rutgonen, wie haben en de latste Tiet, veleicht en de latste 4, 5 Moonaten, hab wie aul mea Phone Calls jekjräajen, aus wie nich wudden Owentkoaken doonen un soone Dinja. Soo daut sent Dinja, waut de Däaren gonen op. Un soo, miene Fru un ekj, wie woaren lota em Mei, foa wie no de States fa some Owentkoaken un soo wieda, ooda fa Bootschoften en aundre Kjoakjen, en twee Stekj. Un soo, daut sent Dinja, wua Gott de Däaren opmoakt. Un wie wellen Gott sien Rikj buen. Daut es soo wichtich, daut wie tru sent. Gott sajcht en Efeesa 4, Varsch 11, hee sajcht soo dit: Siene Gowen wieren dise, aulsoo Gott jeft de Kjoakj Gowen. Siene Gowen wieren dise, daut hee eenje aus Apostel, eenje aus Profeeten, eenje aus Evangelisten, eenje aus Hoad un eenje aus Lierasch aunstalen deed. Nu horcht to waut. Dit deed hee, om aul Gott siene Kjinja toom Christendeenst reed to moaken, wuaderch Christus sien Kjarpa, daut es de Jemeent, jebut woat. Bat wie aula to eene Eenichkjeit em Gloowen un Erkjantnis aun Gott sien Sän komen, daut wie vollstendje Menschen en Christus sent, soo wiet daut Christus bie ons eent en aules es. Soo Gott haft de Jemeent dise Gowen jejäft. Some Apostel. Apostel vondoag dän Dach, en mien Denkjen, daut es eene Persoon, waut Kjoakjen plaunten deit. Daut es eene Persoon, waut wie wudden opp Enjelsch wudden dän een Pioneer Missionary nanen. Eena, waut doa rut jeit un dee fangt Kjoakjen aun, wua veleicht noch niemols eene Kjoakj jewast es. Un soo, hee haft Profeeten. Soone, waut profeetisch räden. Wie haben Menschen, waut doa eefach eene Gow haben, toom seenen, wua Dinja hangonen un doa met Autoritäten aunräden un sajen: "Kjikj mol, wan wie dit doonen, dan woat dit passieren. Ooda wan jie wieda soo dit un daut, soo woat et hanleiten," un soo wieda. Ons fälen soone Menschen, waut profeetisch sent, waut doa kjennen werkjlich kloa un met Autoritäet Gott sien Wuat doalajen un sajen: "Kjikj mol, dit es, woo Gott denkjt un dit es, wäa hee es." Doa sent Liera, doa sent Hoad, doa sent Evangelisten. Oba weet jie fa waut? Toom junt reed moaken fa dän Deenst. Daut es wuarom wie schuwen en dise Kjoakj. Un daut es wuarom wie wellen junt lieren. Daut es wuarom wie wellen haben, jie sellen dichta bie komen. Some von junt komen veleicht hia en de Kjoakj, sent aul lang, oba jie komen to dän nenn, setten junt dol un gonen wada rut. Un daut es aules, waut jie hia doonen. Wie wudden jleichen, junt een bät noda to holen. Brukt june Gowen. Un soo daut es onse Oppgow aus Leidasch, to Menschen unjarechten, Menschen lieren, äare Gowen to brucken. Daut es Gott sien Plon fa de Kjoakj. Un soo hee sajcht, dän Wajch wausst de Kjoakj. Hee sajcht en Varsch 14: "Wiels wie sellen nich lenja Kjinja sennen, dee sikj von veleidende Menschen äare Lieren aunschmäaren loten, un soo aus de Walen vom Wint han un häa jeschmäten woaren, derch äare Errlieren, wuamet see de Menschen veleiden." Dit es de Uasoak, Lied, wuarom wie wellen biblische, kloare, praktische Bootschoften haben, wan wie haben aules aum Internet, waut jie wellen. Jie kjennen dän Dach nom Internet gonen un rein jiede Lia, gaunz von Jehova Zeijen bat Mormonen, bat waut emma, finj jie aula aum Internet. Un daut es soo wichtich, daut wie aus Kjoakj kloare, biblische, praktische Bootschoften haben, daut wie nich soo sent aus daut Krut un han un häa weien. Un dee sajcht soo daut, oh, dan es et soo, un jana sajcht soo, un dan äwa däm sent wie gaunz derchenaunda un confused. Hee sajcht wieda en Varsch 15: "Wie motten en eenem leeftoljen Jeist de Woarheit vebreeden, un wie motten en aules oppwaussen un Christus änlich woaren, dee ons Haupt es." Un dit es mien Ziel. Wie motten en eenen leeftoljen Jeist Woarheit vebreeden. Un daut es, waut wie doonen. Daut es, waut wie wellen doonen. Daut es, wua wie en waussen wellen. Un soo, wan wie denkjen aun dise Tälen, daut es, waut wie buen. Wie buen goanich ons eejna Tun. Wie buen goanich bloos hia eene groote Kjoakj un eene feine Kjoakj un wie sent brow met dit. Oba daut Ziel, waut hia bennen passieet, daut Ziel es fa waut buten es. Un daut wie Menschen erreichen. Hee sajcht wieda en Varsch 16: "Unja Christus siene Kontroll paussen aule Jlieda em Kjarpa toop, un de gaunze Kjarpa woat doaderch paussende Jlieda toopjehoolen. Un wan jieda Jlied deit, waut daut sull, dan es doa een goot Senn, soo daut de Kjarpa waussen oppjebut woat." Wan jieda Jlied deit, waut et sull. Weet jie, Lied, dien Kjarpa, diene Henj, diene Uaren, dien Mul, dee haft Gott die jejäft toom schaufen. Un soo es et en de Kjoakj. De Bibel vejlikjt de Kjoakj met een Kjarpa. Wie woaren nich lom sennen. Du hast Gowen. Gott haft die begoft. Wan du dän Heiljen Jeist hast, du hast eene Gow jekjräajen von Gott. Veleicht weetst du nich, waut daut es, oba dan fang ut. Fang aun to schaufen. Oba hee sajcht, wan wie aula toopjefot woaren aus een Kjarpa un wie schaufen aula toop, dan es de Kjoakj jesunt, dan es de Kjoakj em Waussen, un dan woat de Kjoakj een Zeichnis sennen. Weet jie, Jesus sajcht to siene Jinja: "June Leew unjarenaunda woat de Welt wiesen, daut ekj sie Gott." Ekj sie soo dankboa fa de Eenichkjeit, waut wie hia haben. Un wie, met de Leida motten see doonen, aus ekj saj, oba daut es Eenichkjeit. Un soo. Nu, daut es jlikj soo. Oba weet jie, wie haben Eenichkjeit en de Leida, oba daut kjemt nich von selfst. Eenjemol stemmen wie nich gaunz, eenjemol motten wie met derchräden. Oba wie haben Eenichkjeit, Gott sei Dank. Un weet jie, daut kjemt nich von selfst. Bät fa ons aus Leida, daut wie ons nich woaren, wan nich hia en de Kjoakj vekjielen, wan wie doonen dan buten. Oba, nu, daut wie woaren Eenichkjeit haben. Oba weet jie, wan wie aus Jemeent kjennen Eenichkjeit haben un wie schaufen toop un wie rieten aula en deselwje Rechtunk, jie wudden junt wundren, waut wie aula kjennen doonen. Ekj sach mol een Bilt von een Woagen, dee haud veakauntje Räda. De Woagen saut voll Menschen un dree Menschen schoowen. Woo wiet, jleew jie, kjeem dee? Un weet jie, waut wie foaken en de Kjoakj han? Daut es nich bloos, daut doa mau dree schuwen, oba doa sent dree opp een Enj un dree opp aundre Enj. Un de Woagen kjemt noch nich han. Un ekj wensch, daut Gott wudd ons beschitzen un Gott wudd ons halpen Eenichkjeit han, daut wie woaren buen, hia buen, en de Welt buen, daut wie woaren Zeichnis sennen. Un Gott halpt ons un Gott sie Dank doafäa. Un soo de Kjoakj es sien Kjarpa. 2. Korinta 5, ooda 4, 5 sajcht Paulus, es dit: Wie prädjen nich ons selfst, oba daut Christus Har es. Un wäajen am sent wie june Deena. Un daut, soo denkj ekj aus Prädja, daut wie prädjen Christus, nich ons selfst. Un soo daut es de groote Kjoakj. Daut es de Jemeenschoft en de groote Kjoakj. Siet Poat von de Kjoakj. Un weet jie, mie es et soo scheen, wan ekj doa soo väa hia, woo jie doa vetalen un Koffe drinkjen un soo wieda, ooda even hia bennen. Wie wieren mol en eene Kjoakj, wua wie soo sea schauften, aus wie kunnen, de Menschen stell moaken en de Kjoakj. Vondoag jleich ekj daut, wan jie hia vetalen. Ekj doo en de Bibelschool unjarechten, un wan ekj dan kjlien Stootje rut go ut de Klauss, dan rummelt daut doa bennen. Un soo dee pludren sea. Un dan kom ekj doa trigj nenn, un mie hieet sikj daut scheen, wan dee doa schaftich vetalen un dee lachen un dee sent, un doa es Eenichkjeit. Un soo, daut es de groote Kjoakj. Nu woa wie daut een bät dichta bie brinjen, no de kjliene Kjoakj, no ons selfst. Weet jie, wan wie Gott siene Kjinja sent, dan sent doa some Dinja, waut Gott erwoat von ons, un soo wiet aus Frind aunbelangt, ooda soo wiet aus onse Verhältnisse met Menschen aunbelangt. Hia es een Dinkj. Gott well han, du saust orrajchte Frind aufbräakjen. Eenjemol denkj wie veleicht soo, wow, weetst, ekj well met dän toop sennen, ooda ekj well met dän daten, ooda waut emma, wan ekj woa dän nom Herrn leiden. 99,9 Prozent von de Tiet passieet daut krakjt aundasch. Gott well han, daut wie sellen Frind sennen met Nich-Christen, oba daut saul niemols onse Frind sennen, waut ons controllen. Weet jie, ekj hab väl met Menschen jerät, waut drinkjen, waut en drugs sent un soo wieda. Weet jie, wua dee aunfangen? Met Frind toop. Wan du Gott sien Kjint best un du hast een Frint, waut die emma wada en orrajchte Rechtunk leit, dan es et Tiet, daut du daut Verhältnis wada eneen brinjst. Un soo, daut es wichtich, daut wie daut doonen. Wie han eene Jeschicht en de Bibel, eene Jeschicht von David sien Sän, dee veleewd sikj met siene Sesta, ooda hee wull siene Sesta han, un oba hee kunn nich, un soo dan sajcht sien Frint to am: "Hey, doo die soo aus wan du krank best, dan sajchst diene Papa, daut de Mejal saul die komen bedeenen." Un daut es daut dan. Hee deit sikj soo, hee es krank, sien Voda kjemt am besieekjen, hee sajcht: "Hey, wudd miene," daut wia siene Haulfsesta, oba see hauden dänselwjen Voda, "wudd dee kjennen mie komen bedeenen?" Un aus dee kjeem, säd de aundre, sullen dee aula rutgonen, un dan raped hee dee. Daut wia een Frint sien Rot fa am. Un weet jie, daut je väl Menschen, väl Menschen, dee sent en sea beese Dinja vondoag wäajen een Frint sien Rot. Pausst opp, waut jie met Frind doonen. Wie woaren Frintschoft aufbräakjen, wan daut Tiet es. Wie woaren rajchte Frind moaken. Nu, ekj weet daut, daut wan de Kjoakj jrata woat, dan es et wichtich, daut wie aundasch aunfangen to denkjen, aus wie maunchmol doonen. Un ekj weet daut, daut some von junt sent hia en de Kjoakj un jie feelen junt eensom. Un ekj kaun daut vestonen. Miene Fru un ekj sent hia nu een bät äwa een Joa un wie feelen ons noch eenjemol eensom, oba wie kjanen junt goanich aula. Un weet jie, je jrata de Kjoakj woat, je dolla kjeft et soont, daut wie nich aule Menschen kjanen. Un du kaust nich met 500 Menschen dichta bie Frint sennen. Wie brucken aula eene kjlandre Grupp. Daut es eene Uasoak, wuarom wie met kjliene Gruppen wellen aunfangen. Oba weet jie, Frind sent soo wichtich. Oba weet jie, waut wichtich es, wan du west een Frint haben? Daut du een Frint best. Lot junt mol Lied en. Some von junt sitten Sindach fa Sindach tus un jie sajen: "Kjeena jleicht ons bie de Kjoakj, kjeena lot ons en." Miene Fru un ekj wudden foaken auleen no Hus foaren, wan wie nich wudden dän Move moaken. Un weet jie, ekj sie een bleeda Mensch, krakjt soo aus some von junt sent. Ekj wäa mie to Menschen no ons enloden. Weet jie, waut wie dan doonen? Dan loden wie veleicht dree Poa Lied en. Weet jie, wuarom? Dan kjennen dee unja sikj vetalen un ekj bruck nich een Tiet räden. No, daut es soo. Un soo, wan jie bleed sent un jie weeten nich, nä, well wie dee Lied enloden ooda nich, dan lot junt veleicht somebody en, waut jie goot kjanen, dan noch een poa Framde. Un dee woaren toop vetalen, eena foat een Scheff, eena een Furt, dan hast et een Gonen. Un soo, un weet jie, un daut schauft. Un wie haben daut välmol soo staut jedonen. Un soo, wan jie veleicht een bät bleede Lied sent, daut soone Dinja staut. Oba wan du nich rutjeist un du deist nich dän Stoot moaken un du moakst nich Frind, wuarom woaren de aundre met die Frind sennen? Oba wie motten daut aunfangen to denkjen, daut en de groote Kjoakj woa wie nich jieda Mensch kjanen un wie woaren nich met jieda Mensch Frind sennen. Un wan ekj junt verbie go one bejreessen, daut es nich wäajen ekj mie to groot doo, daut haft väl mol to doonen, wan ekj, mien Kopp es voll, ver de Bootschoft, dan räd nich to mie. No, just kidding. Oba ver de Bootschoft, dan denkj ekj doaraun. Un soo, daut es bloos, wie sent veschieden. Oba wäl die diene Frind sorgfältich. Jimmy Evans vetalt von een Maun, waut hee goot kjand, daut wieren sea feine Lied wieren daut, dee wieren active en de Kjoakj, ooda dee schauften en de Kjoakj un soo wieda. Oba eemol fangt dis Maun aun to schaufen fa een rikja Maun. Un dis rikja Maun, dee fangt am aun mettonämen opp Trips. Un hee es emma weinja en de Kjoakj, emma weinja met siene christelje Frind toop. Un daut diat werkjlich mau een kjlien bät äwa een Joa, dan es dän sien Marriage vebrukt. Dee haft sikj veläft met aundre Frues, dee es en Drinkjen nenjeroden, ooda waut emma daut aula es, oba daut vefält aula. Weet jie, Frind ha een groota, groota Enfluss en dien Läwen. Un wie, ons fält Frind. Woa wie väasechtich Frind moaken. En 2. Korinta, doa rät Paulus, ekj woa daut nich läsen, oba hee sajcht von daut wie sellen ons nich tooppaussen met Onjleewje. Hee sajcht, Licht un Diestanis haft nuscht toop. Soo pauss opp, wäa diene dichte bie Frind sent. Pauss opp, met wäm du toop een Business hast. Pauss opp, met wäm du die befriest. Daut es soo wichtich, onse Verhältnisse met Menschen. Dee han grooten Enfluss en ons. Un soo, wan wie no Frind sieekjen, woa wie nich no vollkomne Menschen sieekjen, uk nich no eene vollkomne Kjoakj. Wan jie sent no dise Kjoakj jekomen, jie dochten, hia woat aules vollkomen, daut es nich. Wie schaufen doaraun un wie sent meist, oba nich gaunz. Oba weet jie, jie woaren irjentwaut finjen toom utbätren. Wan diene Enstalunk negativ es un du kjikjst bloos no Fäla, un weet jie, soo, je dolla jie bloos en de Benkj setten, je dolla woa jie de Fäla seenen en de Kjoakj. Wan jie selfst aunfangen to schaufen, woa jie en, daut jie ha selfst nich aules vollkomen, dan bie eemol es een bät dolla aun doonen, wan de aundra nich vollkomen es. Oba woa wie nich no Menschen kjikjen, waut vollkomen sent, oba woa wie no Menschen kjikjen, waut tru sent, waut biblisch sent, un besonda wan jie eene Kjoakj sieekjen, sieekj eene Kjoakj, wua daut Evangelium woat kloa un praktisch jeprädicht. Sea, sea wichtich fa ons Wausen. Sie Poat von de groote Kjoakj un Poat von de kjliene Kjoakj. Ekj well junt een gaunz kjlien bät sajen von onse kjliene Gruppen. Wie han aul twee Stekj toopjestalt. Wie schaufen nu met twee mea toopstalen. Miene Fru un ekj woaren dee leiden nu bat derch en Juni veleicht, ooda bat de School ophieet. Un weet jie, wie sent nu aul een poa Wäakj toopjekomen met twee von dise Gruppen un wie han aul sea grooten Säajen jehaut en de Grupp. Un soo, wie doonen daut, daut es eene Tiet toom Spazieren, eene Tiet toom jeistelje Unjahoolunk han. Wie doonen onjefäa fa 30 Minuten ooda soo, sett wie bloos rom. Opp Enjlisch saj wie, we're shooting the breeze. Wie vetalen bloos von onse Trucks un soo wieda, ooda soone Dinja. Un dan horch wie no dän Deepa Video, waut Steve emma moakt, un daut sent wie met de Bootschoft toop jeconnect. Un dan unjahool wie ons von daut, veleicht ha wie Froagen doaräwa, un dan ha wie onjefäa fa 45 Minuten ooda soo, ha wie eene jeistelje Unjahoolunk. Un dan bäd wie toop, aus Grupp, eena fa dän aundren, veleicht Dinja, waut aun ons Läwen aunjeit, aun onse Famielje, ooda waut wie weeten von sest wäm, wäm Jebäd fält un soo wieda. Un dan ha wie een Snack, un spazieren wie noch eemol wada een Stootje, bat Klock 9 sent wie reed om no Hus foaren, wäa emma doa well. Daut es eene sea, sea goode Tiet. Un soo, wie wellen nu vea Gruppen toopstalen, waut doa lota woaren Leidasch sennen, oba lota em September, dan woa wie junt aula en de kjliene Gruppen nämen. Daut kjenn jie nu aul opp reed moaken. Un weet jie, onse Kjoakj woat soo sea wausen aus sest nuscht woat wausen, wan wie woaren met Moot un met Freidichkjeit en dise kjliene Gruppen sennen. Un ekj weet daut goot, wie sent drocke Lied un veleicht kjenn wie nich aula emma doa sennen, soo wieda, daut es jedoont. Oba ekj well junt daut nu aul aun Hoat lajen. Wie woaren lota em Joa doa dolla von räden un dolla aun prädjen un soo wieda. Oba daut es sea wichtich, daut wie Poat sent von de groote Kjoakj un Poat von de kjliene Kjoakj. Ons fälen Frind. Un weet jie, ons christelje Jemeenschoft. Wäa sent diene Frind? Wua best du? Ekj räd jist noch met een Maun, waut doavon rät, von eena, waut doa, een Mensch, waut hee kjant, waut doa kjamft en sien Läwen, dan haud hee orrajchte Frind, un dee reeten am emma wada trigj en Sinn un soo wieda. Aule von ons haben soone Erfoarunk jehaut. Aus ekj mie bekjieed mol, dan must ekj met some von miene Frind, must ekj bloos eefach aufschnieden. Un veleicht hast du Frind, dee rieten die en Sind aun. Du hast Frind, dee rieten die en Drinkjen aun. Du hast die aul soo sea väajenomen, du weetst goanich, du hast Jesus aunjenomen, oba du best met de orrajchte Menschen toop. Un weet jie, mau eenjemol mott wie Menschen veloten fa Jesus. Ekj weet, daut jeit goanich scheen, oba wan daut kjemt bat Menschen, waut ons nenrieten en Sind un soo wieda, dan es daut wichtich. Wie aus Kjoakj, wie wellen wausen. Wausen en waut hia passieet, wausen waut buten passieet, wausen en woo väl Menschen hia schaufen en de Kjoakj, wausen en Nummasch, wausen en ons Jäwen. Un weet jie, de latste Tiet ha wie aus Kjoakj sea jewossen en Jäwen, oba wie motten noch dolla. Wie motten wausen en Leidaschoft. Wausen en daut wie stoakje Leidaschoft han, waut sikj eenich sent un soo wieda. Un Gott sei Dank, wie han Eenichkjeit. Oba Johnny jeit rut, soo aus jie weeten, dee es bie eemol, wie motten meist lachen, de Jugend, dee well nu eene Series von Leew. Ekj weet nich, aus Johnny daut well doonen, ooda wäa woat daut doonen. Un soo, oba weet jie, hee velat de Kjoakj un soo wieda. Jie weeten daut, jleew ekj, aula, oba anyway, wie motten wausen aus Leidasch. Wie wellen wausen en ons Gloowen, wausen en onse Leew fa Jesus. Wie wellen wausen en ons Enfluss en de Welt. Un dan well wie wausen met onse Frind. Un weet jie, wie jlikjen junt aula, oba wie sent nich met aulem sea dicht Frind. Un daut es nich mea mäajlich, wan wie soone groote Kjoakj han. Aus wie mol en de Kjoakj nenjinjen, väle Joaren trigj, dan säd een aundra Prädja to ons: "Weet jie waut, jie kjennen nich Frind han en de Kjoakj." Ekj haud et noch niemols soo jefungen. Wie han emma sea goode Frind jehaut en de Kjoakj, buta hia, nä. Wie han emma goode Frind jehaut hia uk. Un soo, wie räakjnen junt aula väl. Oba wan wie nich met junt de baste Frind sent, bitte doot et nich perseenlich nämen. Wiels wie kjennen nich met jieda Mensch de baste Frind sennen. Un soo, wan wie Frind sent to aundre. Wan ekj well een Frint han, mott ekj een Frint sennen. Un dan mott ekj mie soo oppstalen, daut aundre Menschen wellen met mie toop sennen. Un soo, doa kjenn wie noch lang von räden. Wan wie oppstonen, wan wie ons selfst froagen vondoag: Wua sie ekj en de groote Kjoakj, wua sie ekj en de kjliene Kjoakj? Waut es christelje Jemeenschoft en mien Läwen? Un soo, ekj well junt noch eemol aun Hoat lajen, de Kjoakj es hia toom deenen. Eenjemol sent wie veleicht soo jewant, oh, wie motten soo un soo lang doa sennen, ooda soo un soo mott ons daut loten. Wie wellen han, daut aus Jesus läwen un aun am deenen. Whatever Gow du hast, wan wie am deenen. Dankscheen fa disen Podcast derchhorchen. Fa mea Information bitte finjt ons em Internet bie lebenswasser.org.